Aallakaatitassiat sakkortusinnaammata meeqqanut inerteqqutaapput. Aallakaatitassianut aningaasaliisuupput Nunafonden, Brugseni aammalu Naalakkersuisut. Meeqqat inuusuttuaqqallu pisinnaatitaaffigaat namminiussuseqarsinnaaneq. Maannalu MIO-p sammisarpassuisa ilagivaat aamma maani illerpiaasinnaavutit. Tamannali inunnut ataasiakkaanut assigiissutsigut tapersersorneqanngikkaanni unamminarsinnaasarpoq. Namminiussuseqarsinnaatitaavutit tamanna pillugu samminerani Britta pulaartorivara, tikilluangaarillu. Qujanaq. Britta, 41-nik ukioqarputit taavalu meeraqarlutit tallimat. Taanna ilussinni ilaqutariinnersi meeqqasillu qanoq inissisimanersoq oqaluttuarilaarsinnaavigit? Tassa uanga meeraqarpunga tallimanik, sisamat erniarinikuuakka. Taava tamarmik niviarsiaraapput. Nukarlerli una niviarsiaqqatut inunngornikuugaluarluni kisianni pingasunillu ukioqarluni aalajangernikuuaa angutaassalluni. Imaluunniit nukappiaraassalluni. Taanna børnehavemut nuunnermininngaanniit aalajangiunnikuusaa ataqqivarput, aamma ataqqinikuuarput, taannalu aallaavigalugu aamma perorsaanerput ingerlannikuullugu. Ullumikkut qulingiluanik ukioqarpoq. Aamma imminut nukappiaqqatut isigivoq. Taava illit nammineerlutit peroriartornerit iserfigillatsiariarutsigu. Imaattoq. Illit nammineq peroriartorninni ilaqutariinnissinni suut naleqartinneqarlutillu pingaartinneqartuuppat? Uanga meeraallunga sinaakkutaqartinneqarnissaq, perorsarneqarnermi killeqartitaanissaq annertuumik atugarisimavarput ilaqutariinni. Aammalu taamatut killeqartitaagaluarluta ulluinnarmi soorlu aalajangersimasumik makittarnissaq, aalajangersimasumik angerlartarfissaq, aalajangersimasumik nerisarfissat. Tamakkua sinaakkutariitigalutigit kisianni angajoqqaanniit kiffaanngissuseqarneq aamma atugarisimallugu oqaatigisinnaavara. Aamma soorlu meeqqatut namminiussuseqarlunga kinaassusera perorsarneqarninni ingerlassinnaallugu, taanna aamma misigisimanikooqaara. Taamaakkamilu immaqa aamma uanga ullumikkut angajoqqaajoriaatsinni meeqqannut taanna perorsaaninnut aamma ingerlateqqissimallugu una qulangersimaneqarnani perorsarneqarneq aammalu namminiussuseq aallaavigalugu aamma perorsarneqarneq, kinaassuseq, sorusussuseq tapersersorneqarnera taanna angajoqqaanni uanga pisimallugu taanna oqaatigisinnaavara. Ja. Taanna illit qanoruna isillutit massakkut meeqqat taamatut tapersersorit namminiussuseqarnissaanut? Uanga nammineq inuttut pingaartittorujussuuara kinaluunniit kinaassuseqarluni naleqassutsinik atorlugu inuunini ingerlatissagaa. Tassaniipporlu aamma soorlu angajoqqaajoriaatsinni aamma meeqqannut oqaluttuariuaannartagara, inuit allat aalajangertussaanngilaat uagut qanoq ittuussanersugut. Uagut nammineq soqutigisarput, nuannarisarput, ilorrisimaarfipput, toqqissisimaffigisarpullu aallaavigalugu inuuneq ilusilersorneqartussaq uanga upperiuaannarnikuuara. Taannalu aamma meeqqannut oqaatigiuaannartarpara, saluttuugutta, pualasuugutta, imaluunniit allamik qalipaateqartuugutta, isitta qalipaat allaaneruppata, tamatta naleqartugut. Aammalu kinaasinnaasugut, taannaasinnaasugut, uagut kissaatigisarput. Taannalu taannarpiaqqissaaq aallaavigalugu aamma uanga nammineq pingaartitakka meeqqannut aamma ingerlateqqippakka. Massakkut ilanngutassiamut saalaassaagut. Maanna ilaatigut illerpiaasinnaavutit samminerani aamma suiaaqatinut atoqateqartarneq saalaassavarput, ilanngutassiarlu takulaariartigu takanna. Vivimik ateqarpunga. 37-nillu ukioqarlunga. Maanilu ilinniartuullunga. Marlunnik meeraqarpunga kisimiitsigillunga. Kisimi pereersarlunga. Taava oqarnittut maani ilinniartuuvunga. Kultur- og samfundshistoriami ilinniartuullunga. Inaarutaasumillu massakkut allaaserinnillunga. Naammassiliivillunga. Soorunami immaqa taamanikkut ajornartorsiutitut imatut isiginikuunngilara kisianni massakkut kingumut qiviaraangama imminut uangaaviissinnaananga tamaviaarlunga. Artornarnikuuvoq imminut toqqorterlunilu. Imaluunniit ilaanaa kisimi takutissinnaanikuullugu. Taannartaa ilungersunarnikuusoq takusinnaavara. Taavalu aamma kingorna assigiinngitsunik malitseqarluni takusinnaasakkalu, taamatut anereernerma kingorna. Taavalu kingumut eqqarsaraangama suna peqqutaanera eqqarsarnalaartukuluunngitsuunngilaq soorunami. Ja, tassa inuusuttuaraarakkasiillungali aappartaarpunga. Taava aappariinnavippara katillugulu angummik. Taavalu meerartaarlutalu. Taava tassa nalinginnaasutut inuullunga. Inuiaqatigiit qanoq isigineratut imaluunniit qanoq itsissaaneratut immaqa inuunikuuvunga. Naatsorsuutigineqartutut qanoq ittut inuussanerlunga, taanna ingerlannikuullugu. Ajunngitsortaa soorunami unaavoq, meeqqakka, tassa meerartaarnikkut taakku meeqqakka marluk, tassami qujamasuutigisaqaara, taannartaa taavalu nalilissagukku taakku soorunami tunissutit immaqa annerpaatut taanna ingerlaneq, qanoruna, qanoq taasanerpara. Kisianni taassuma immaqa oqannginnerma kingunerimmagit, qanoq ittuunerpoq ajunnginnikuuvoq taannartaani. Ja, tassa arlalinnik peqquteqarpoq kisianni una immaqa massakkut ingammik ukiut arlallit taamatut anereernerma kingorna kingumut qiviarsinnaanera nalilersorlugillu qanoq ittullu ingerlanikuunera aatsaat takusinnaaleriartorakku, inuiaqatigiit iluani qanoq naatsorsuuffigineqarnersugut inuttut uanga imatut taamatut isigivara. Taavalu peqquterpiaa uaniilluta soorlu ilisimatusarfimmiinnerput peqqutigivaa uannut ilisimasaqarneruleraanni, annertusigaangat taanna ilisimasat. Taava aamma paasiniaqatigiinni, paaseqatigiinni qanillisarmat. Taamaammat uannut una nalilerpara inuiaqatigiit iluani paasinnittariaaseq imaluunniit paasititsiniaannginnerujussuaq taamanikkut. Massakkut qujanartumik ammanerulernikuuvoq. Aamma ilaqutariinninngaanniit ilaqutariinnut assigiinneq ajorpoq soorunami. Kisianni inuiaqatigiinni una ammasumik nalinginnaasuusoq aamma. Aamma ajunngitsuusoq. Aamma ajoquteqanngitsoq taamaatiilluni uattulli suiaaqatinnoortuullunga, ajoqutaanngitsoq. Taannartaa uanga isigivara pingaartukuluusoq meeqqaninngaanniit inuusuttuninngaanniit oqarfigitillugit ilisimatillugit paasititsiniaaffigitillugit tunngaviginerusumik immaqa tamatta qanorluunniit ikkaluaratta tassa tamatta iniissaqarluta. Soorunami kinguneq immaqa annerpaaq uannut, isumaqarnerpaaq, imaluunniit allannguinerpaaq uannut tassaavoq uanga imminut uangaasinnaagama. Qanoruna imminut uanga qiviarsinnaavunga nalunagu toqqorterugaqarnanga. Taavalu aamma pisariaqarnagu taanna, nå, allaasussaavunga imaluunniit eqqarsaatigilaassavara una oqarnaveersaarlunga imaluunniit toqqorterlunga. Nalilersortittarnikuugama aamma ila taassuma kingorna qanoq itsuunera. Nalinginnaasuunnginneralu. Taannartaa uanga neriullunga ilisimasat tunngavigalugit tamarmik pisinnaatitaaffigigatsigimmi ila tamatta kinaasinnaallutaluunniit taannartaa uanga uannut uangaasinnaanera. Uanga imminut akuerillunga tamaat ila, ilaannaanngitsoq. Taannartaa uannut Pingaarnerpaatut uanga taanna isigivara. Taavalu inuuninni taanna aallukkusunnerillugu uanga susera atorlugu. Kialluunniit aamma tassa taamaasinnaalluni. Ilanngutassiamut qujanarujussuaq. Maanna taanna meeqqannut saateriarutsigu. Pingasuninnguaq ukioqarluni susoqartoq tassa? Tassa Qivioq børnehavemut nuukkami pingasunik ukioqarluni. Ullut siulliit taakaneereerluni angerlarpoq. Naammagittaalliortukassaalluni angutinngooq nujai takisuuneq ajorput. Taamanikkut nujai takisuujupput ilinngaarillutillu. Assut inequnartorujussuulluni. Uangalu aamma nujai illaassallugu nuannarisarakkit. Taava kisianni ima isumaluararpoq, oqarpoq, angutinngooq taamatut nujaqarneq ajorput. Taava taamanikkulli aalajangerpoq, oqarluni uanga angutaavunga, aamma angutaarusuppunga. Taava atisani taarsersortalerpai, kjoleqarumajunnaarpoq. Juullingajalersoq kjolersigaluarpara. Kisiannilu aamma apersullattaareernikuullugu suut juullernissaanut atisat aterusunnerai. Taava kusanartorujussuarmik kjolemik aamma takoriarama taava illuatungaani aamma taakku atisat qarliit, ilupaarlu atiumasaa aamma pisiarereernikuullugu. Atitikkaluarpakka, ima atitikkaluarpara taanna kjole. Isumaluttorujorujussuuvoq kjole taanna atorumanagu angutaagami, angutillu kjoleqarneq ajormata. Taavalu ukua taanna kjole peeriarsinnarlugu qarliit ilupaarlu qaqortoq slipsitalik atigamigit tulluusimaarsuarsuarsuarput. Tassani takusinnaavara ilumoorutivillugu ilumoorukka uanga aamma aallaqqaammut eqqarsaatigisarnikuugaluarpara qaangiutissaaq. Uku immaqa nukappiaqqat nuannaartorisani, silarsua paaseriaruniuk qaangiukkumaarpoq. Ila taamatut eqqarsaatigigaluarakku. Kisianni qaangiunnikuunngilaq. Suli nammineq ullumikkumut misigisimavoq nukappiaraalluni. Nalunngilaa qanoq sananeqaateqarluni. Kisianni misigisimaneruvoq nukappiaqqatut ittuulluni. Taamatut nukappiaqqatut ittuulluni, imminut taamatut isiginera. Illit angajoqqaatut qanoq tapersersorpiuk tassani? Una aamma eqqaalaarusuppara, meeqqeriviani misiginikuusarput. Imaluunniit misiginikuusara uanga. Soorunami angerlarama aamma taamanikkut uigisannut meeqqat ataataannut oqaluttuarivara, tupaqqaasannermik. Tassani ulloq pisoqarsimavoq, meeqqerivimmi pinnguarniarlutik sulisuisa aalajangersimagaat niviarsiaqqanut pinnguassapput, nukappiaqqani pinnguassapput, nukappiararpaluttunik. Taava Qivioq imminut nukappiaqqatut isigisuugami aammami atalersortarneq taamanikkut, ikiaqutilerluni, qarlilerluni, ilupaalerluni, nukappiararpalut qalipaatit atorumanerullugit, aappaluttut aappaluartut narrugai imaluunniit taakku aterusunngilai. Taava nammineq immineq nalinginnaasut taakkunani, nukappiaqqat akornanniittartuugami, tassa nukappiaqqat akornannut nikuissimasukassaagaluarpoq, taava kisianni sulisuata pisimavaa, niviarsiaqqatut inunngornikuummat niviarsiaraammat niviarsiaqqat akornannut pissasoq. Taava tassani inuttaa assorujorujussuaq mamiatsassimavoq aliattallunilu nammineq tapersersorneqartuaannarnini taanna uagutsinni avatangiisimininngaanniit, kammamininngaanniit, tapersersorneqartuaannartuugami aatsaat inummik allamik taamatut piumaffigineqarluni ajuallassimasorujussuuvoq. Taava ulloq taannalu uanga meeqqanut aagakku taassuma oqaloqatigiumammanga ingeqatigivara. Taava oqarfigivaanga, meerarput niviarsiaraammat, niviarsiaqqatut perorsartariaqariga, aammalu niviarsiaqqatut perorsassagiga meeraammat sulisunneruminarluni. Assut tupaallappunga taamatut, sulisumik, perorsaasut ikiortaatut ilinniarsimasumik isummersorfigineqarninnut. Ugguunartaatigut, inuk kinaluunniit qanoq ittoorusunneranik ataqqinnissusera tassami apersuutinngortinneqarmat. Taava aamma aperivara kiap taanna aalajangersimaneraa taamaattoqassasoq. Aammalu sooq aamma tassami taamaaliortariaqarnersugut. Kina pillugu. Uanga misigisimagama aamma ataataalu misigisimagatta meeraq taanna qanoq ittuussusaa aallaavigalugu uagut tapersersugaralutigu. Taanna piниinnarpoq uagunnguit inersimasutut, niviarsiaraamik niviarsiaqqatut perorsartariaqarparput. Naqissuseqqippoq. Taava kisianni uannut nuanniillimmat taanna aamma soorunalimi aamma pisortaanut ingerlateqqinnikuuara, taava taanna aamma qujanartumik iliuuseqarfigineqarnikuuvoq. Taavalu aamma Qivioq, qanoq ittuunerminik taamanikkut naqissuserneqarluni aalajangersinnaagaa nukappiaqqat akornanni pinnguarluni imaluunniit nukappiaqqat akornanni sammisaqartitaasarnermut akuutitaasarluni. Taava taamaalilluni aamma meeqqeriviani taanna akuersaarneq aamma ingerlanneqarnikorujussuuvoq. Unami iserfigeriartigu soorlu. Qiviup taamatut imminut nukappiaqqatut issigivoq, nukappiaqqatut atisalersorpoq, nukappiaqqat pinnguaqatigivai, taamatullu pissulersorluni. Taava una iserfigeriartigu soorlu atuarfinni immaqaluunniit naluttarfinni, soorlu arnat angutillu aamma immikkut uffarfeqarlutillu WC-eqartarput. Taanna ilissi Qiviummi arlaatigut naammattugaqarnikuuisi? Ja. Tassa qanittumi, ungasittorsuunngitsumi, ilinniakkerilluni, tuluttut ilinniagassanik tunisissimagamik. Taava taanna atitit allassavaat, qassinik ukioqarnerlutik allassavaat. Taavalu aamma suiaassuseq pillugu apeqqutit marluk apeqqutigineqarsimapput, niviarsiaraavunga, nukappiaraavunga. Taava nammineq isigeriarlugu immaqa kingornatigut aatsaat uanga naammassereeramiuk takutippaa. Takuleriallarakku, nammineq isummaminik amigaateqarsorigamiuk. Taanna apeqqutit. Soorlu imminermisut ittut. Taava nammineq tuluttut allassimavaa I am a girl boy. Yes or no. Taava yes nammineq krydsilersimavaa. Taava tassami oqarpunga torrak, eqqarsaatigilluarsimagaarakku torrak ila. Taava nammineq eqqarsaasersorpoq oqarpoq. Soorooruna atuarfinni, imaluunniit aamma naluttarfinni, anartarfiit, uffarfiit, angutinut arnanullu agguataarneqartartut, soormimigooq aamma immisut ittunik, soorlu arnatut sanaajugaluarluni angutitut misigisut, sooruna inissaqartinneqanngitsut tamakkunani immikkulluunniit sanaallugit. Isumaqarpunga aamma taanna qulaaluaannarnik ukioqaraluarluni taassuma unamminartup iluani nammineq aamma kiinnerfigisartakkanik pillugu eqqarsaasersortarnera itisuujusoq. Taava una meeqqat atuarfianni aallartereerluni. Soorlu eqaarsaareerpata, nukappiaqqat immikkut uffassapput, niviarsiaqqat immikkut uffassapput. Tassani aqqusaagaqarsimavit? Ilaana aamma taanna qujanartumik første klassiullunili. Tassa atualeqqaarami. Aamma ilisaritinnermini nammineq ilinniartitsisunik orninnikuuai oqarlunilu uanga affarmi niviarsiaraavunga, affarmi nukappiaraavunga. Nalunngiinnassagaat taamaattuulluni, aamma taamaattoorusulluni. Taava aamma atuaqataasa nukappiaqqatut isigivaat, aamma akuerinikuuaat nukappiaraasoq. Kammami akornanni taamatut imaat. Nukappiaqqatut pissusilersortitaalluni imaluunniit isigineqarluni. Taamaalluta aamma misiginikuugipput tassani atuarfigisaani, soorlu ila atuarfiit maannakkut immikkoortinneqartarput trin 1, trin 2, trin 3. Trin 1-imi ilinniartitsisoqatigiit qaqissimavaat, ilumoorsinnaanersoq, niviarsiaqqatut sananeqaatitat nukappiaqqat akornanni uffaqataasassappat aammalu akueriinnarneqassanersoq, pissutigalugu inuit allat isummersornialeqimmata, meerartik taamatut uffaqateqartartoq. Angerlarsimaffippassuarni qatanngutigeqaarpoq immaqa aamma mikisuullutillu uffaqatigiittartut niviarsiaraaguni nukappiaraaguni. Allileraangata uagut inersimasut isiginnittaaserput sakkortoorujussuanngortarpoq. Taannalu uanga aamma tusarakku ilinniartitsisuininngaanniit apeqqusersorneqalersimasoq. Kisianni qujanartoq uaniilluni uagut suli uatsinnut apuunneqanngitsoq. Taakku ilinniartitsisoqatigiit nammineq misissuipallassimapput aamma. Inatsisit taassuma iluani qanoq ittuuppat. Aamma ilinniartitsisup isumaqatigiissimapput atuarfiup ittuanut apeqquteqaatigineqassasoq ileqqussat aammalu malittarisassat qanoq ittuunersut. Uanilu paasineqarpoq atuarfinni imaluunniit timersortarfinni soorunalimi assiliartaqarpoq niviarsiaqqat uaniissapput, nukappiaqqat uaniissapput, kisianni ullumikkut malittarisassaqanngilagut aamma inatsiseqanngilagut niviarsiaraaguit ilumoqqissaat tassaneeqqissaassaatit, nukappiaraaguillu nukappiaqqat uffarfianneeqqissaassaatit. Kisianni tassa ullumikkut ajornartorsiutaanngilaq uanga meeqqannut taamatut ila qinerlersinnaanera atuaqatimini aamma akuerisaalluni inissisimasuugami. Okay. Taakkualu aamma erniinnannguaq iserfigeqqissavagut. Maanna ilanngutassiamut saalaassaagut. Pisinnaatitaaffitta ilagivaat aamma oqaatsit ilitsoqqussaralugit atukkagut atorsinnaagigut. Maannalu taanna ilanngutassiaq pillugu takulaariartigu takanna. Det er et ret stort spørgsmål, og måske også et nogle gange lidt voldsomt svar. Nogle gange så kan jeg have sådan en følelse af, fuck det, nu flytter jeg. Jeg gider ikke at være her. Jeg føler mig ikke velkommen. Jeg gider ikke at bo her. Og så noget tid efter, det kan være nogle sekunder, nogle gange nogle minutter, nogle gange nogle timer eller dage, have sådan en, nej, men ikke, der er ikke nogen, der skal bestemme, om jeg skal bo her eller ej, andet end mig selv. Men det er den følelse, jeg kan få. At føle mig begrænset, altså begrænset i den forstand, at man ikke er velkommen i sit eget land. Det kan begrænse mig. Immaqa imatut oqarsinnaavunga ulluinnarni imannak ajornartorsiutigivallaanngilara, kisianni piginnaasannut tunngatillugu soorlu. Piginnaasannik arlaatigut takutitsiniaruma oqaatsikkanik immaqa atorsinnaanagit taava ajornakusoornerusarpoq. Taava aamma soorlu oqaaseqatiginngisamik naapitsinermi qanoq oqarnissara ilittunerusarpoq, immaqa uanga qanoq ittuunera ersarippallaarnani. Altså, jeg bruger jo mit eget sprog, men mit første sprog er dansk. Så ville jeg ønske, at jeg havde et lige så godt sprog på grønlandsk. Jeg er begrænset i mange ting i dagligdagen, faktisk, men så øver jeg. Jeg prøver jo at øve mig. Men jeg føler mig begrænset i forhold til, når man er sammen med andre mennesker, eller skal følge med i, for eksempel når politikerne har samlinger, og høre, hvad det er, der bliver sagt. Det kan begrænse mig, fordi det er en rigtig stor interesse, jeg har for Grønland, at følge med, men det kan være rigtig svært. Det er nok der, det begrænser mig allermest, fordi det også er så følsomt. Det er sådan ens hverdag, de snakker om, og jeg ikke helt er med på, hvad det er, de egentlig siger derinde. Massakkut taanna misigivara. Ilinniarfinni atuartitsinerit ilaasa qallunaatut ingerlasarput. Taava taanna unammillernartarpoq killeqarnerulluni aamma. Soorlu immaqa oqaasissaqarnerugaluarluni kisianni immaqa nalulaarlugu qanorpiaq oqaatigissanerlugu qallunaatuusimapput oqalunnerput taava, qanoq tunniussinnaasat killeqarnerusutut misigisarpakka oqaatsikka atortinnagit. Altså, mit selvværd er så vidt muligt uafhængig af sproget. Men jeg kan godt mærke, at det nogle gange kan være frustrerende, at jeg kan sådan blive vred eller ked af det, eller føle mig ekskluderet, fordi at nogen mener, at jeg måske ikke er grønlandsk nok, fordi jeg ikke taler godt nok grønlandsk. Det kan sådan godt påvirke mig på det personlige, at jeg sådan føler, at det er, hvad skal man sige, had eller vrede fra andre mennesker, der påvirker mig. Og så prøver jeg ikke at blive ked af det, men man kan jo ikke lade være med at blive berørt, hvis folk kommer med en eller anden kommentar om, at hvorfor kan jeg have et grønlandsk navn og ikke tale grønlandsk, for eksempel. Så bliver det meget personligt. Assersuutigalugu arlaannik suliassaqarluni imaluunniit isumassarsiaqarluni piukkunnartorujussuarmik, assut imaluunniit saqqumminiarluni, nammineq oqaatsit atorsinnaanagit, killeqarpoq. Arlaatigut qamani naammanneq ajorpoq. Taamaattumik isumaqarpunga naleqassutsitsinnut arlaatigut eqquisartoq, tunniussinnaasagut killeqartarmata uannut. Taamaammat isumaqarpunga pingaaruteqartoq, nammineq oqaatsinik atorsinnaanissaat. Assersuutigiinnarlugumi uagut qanoq quiagisagut, uagut oqaaserisatsinnik oqaluttuarniaraangatsigu ila allarujorujussuusarput, taamaammat arlaatigut naleqassutsitsinnut eqquisartoq isumaqarpunga. Jeg ved ikke, om jeg sådan er begrænset i min dagligdag. Jeg kan være sådan måske udfordret, eller hvis man skal handle ned på brættet, eller et eller andet, man prøver sig frem og måske fumler lidt over ordene. Jeg har et stort ordforråd inde i hovedet, men at lære at sætte det sammen, det er der, det sådan bliver rigtig svært. Så kan det være, at jeg taler lidt forskelligt i forhold til, om det er nutid eller datid, eller hvordan man nu lige skal sige det. Isumaqarpunga killilersuinngitsut. Kisianni uaniinnerarpasippoq attaveqarniarnera oqaaseqatiginngisannut, taanna killeqartarpoq. Kisianni ulluinnarni immaqa nammineq avatangiisikka kalaaliugamik, taamaattumik taanna imatut killilersuinngilaq. Kisianni ilinniarnermi taavalu immaqa illoqarfimmiinnermi, naapitassat inuit assigiinngitsorpassuit naapittaratsigit ilaatigooq killilersuilaartarpoq. Taamaaqarsi. På en måde så tænker jeg nogle gange, tænk dem, der ikke har et sprog, dem, der ikke taler. Hvor hører de til? Eller dem, der taler et helt tredje sprog, der ikke engang har haft grønlandsk ind i deres liv, hvor hører de til? Ja, men jeg synes bare, man skulle favne alle, altså lige meget hvad vi taler, og så lægge alt det der med, hvor man kommer fra, væk, og sige, om man er det ene eller det andet. Altså, jeg bliver ked af, at man skal fortælle, eller prøve at sætte folk i kasser, hvor man hører til, om man er dansker eller grønlænder eller andre nationaliteter. Hvis man kunne fjerne den, hvis vi kunne fjerne det her op, så er vi jo et fantastisk sted at bo, altså. Eqqarsaatigisarpara nunatsinni Immaqa kalaallisuinnaq oqaaseqarnerusut, immaqa qallunaatut paasisarlutik, atuartarlutik, kisianni immaqa oqalunniarnikkut ajornartorsiuteqarnerusut. Pikkorissorpassuugaluarput nunatsinni. Taava soorlu nammineq oqaatsigut atorlugit assersuut ilinniarnikkut misilitsinneri imaluunniit atuartitsinerup iluani oqaatsigut nammineq atorsinnaanissaat initunerulersinnaavoq. Kissaatigisinnaavara taanna tassuunakkut immaqa ila oqaatsigummi toqqissisimaaffigisarigatsigit aamma misigissutsigut ilisimasagut sorpassuit aniatinniarutsigit oqaatsigut atortarpagut taava qallunaatut tulluunniit oqallorippallaanngikkaanni periarfissaqaraannilu kalaallisoorsinnaalluni taanna arlaatigut iluaqutissaqarsinnaassaaq kissaatigisinnaasara. Altså, nogle gange så tænker jeg, at det må være forfærdeligt. Ligesom nogle gange det kan være forfærdeligt i den anden side. Men hele det der med, at vi er så... Enten er du det her, enten er du dansktalende, eller så er du grønlandsktalende, ikke? At vi er totalt to lejre, og den der med at tage en uddannelse for eksempel, så skal du kunne dansk. Og der kan bare være de mest dygtige, fantastiske mennesker, der kun kan tale grønlandsk, som kan have rigtig svært ved at tage en uddannelse, fordi det foregår på et sprog, de ikke kan. Og det er jo den samme vej, den anden vej, at man kan sidde og ikke føle sig velkommen, eller ikke føle, at det er en mulighed, fordi man mangler et sprog, og man har bygget hele samfundet op på, at det ene er bedre end det andet. Det er i hvert fald sådan, det føles. Så det må være, for mig, der tænker jeg, at det må være, måske ligesom jeg selv har det, rigtig svært og rigtig trist og hårdt nogle gange. Uanga isumaqartarpunga nammineq ataqqeqqissaarpakka qallunaatuinnaq oqaasillit kalaallisut misigisimasut. Isumaqarama misigissusaa assortorsinnaanngikkipput, ila takussaasarnermut, qallunaatut oqaluppata kalaaliunngilatit imaluunniit arlaat tamakkua oqallinnerni pinngortartut kisianni. Isumaqarpunga ataqqisariaqarigut kalaaleqatigut taamatut misigisut, qanoq kalaallisut oqaaseqanngikkaluarlutik kalaaliusutut misigisut. Pissutigalugu misigissuserivaat uagut allanngortissinnaanngisarput. Taamaammat ataqqeqqissaarpakka kalaaleqatikka qallunaatut oqaluttukkaluarlutik taamatut misigisimasut. Ilanngutassiamut qujanarujussuaq. Britta, massakkut illit taamatut qiviariarutsigu. Maannakkut suli peroriartorpoq qulingiluanermillu ukioqarluni. Ingerlaarnera ataatsimut isigalugu qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Inuttut nukittunaartaqaara Qivioq. Aamma sapiinnaartaqaara. Taamanili isumaaqqani aalajangiummagu, qanoq aalajangersimatiginera taanna assut tassuunartaatigut nuannarisarpara nammineq uanga meeraralugu aalajangiussisimanera sakkortooruttormat. Aamma eqqartortarparput ammasumik. Inuttaaraa aamma paqumiginagu, tunuarsimaarutiginagu aamma eqqartorsinnaasaramiuk. Uani annerusumik soorlu første anden klassiugallarami meeraqatitaaraangami aamma taakkua aamma nalunarfigisarpai. Imaassinnaavoq nukappiaqqatut isikkoqarluni kisianni ilumini niviarsiaqqatut sananeqaateqarluni. Allaat una Qiviup aamma atuaqataa ilaatigut ima akuersaarsimatigipput angajoqqaavi soorlu naqqigigaluaraangami, eqqaamalaarniaruk Qivioq niviarsiaraavoq ila. Taava naqqitsipiloortarsimagami, naa, uagut isitsinni nukappiaraavoq. Taamaammat soorlu qallunaatulluunniit ila han, taanna aamma atukkajuttorujussuusarpaat. Tassani aamma klassit iluanni aamma qallunaatut oqaatsit atorneqangaatsiarami. Peroriartornera taamatuaa sapiitsunaaqaara. Aamma annerusumik imannak uagut inerterilluta imaluunniit uagut pingaartitatsinnik tuniorarniarsarinngilarput ima oqarluta imaattuussuutit, imaattuussuutit, uanga taanna atorsinnaanngilara. Uanga aallaavigerusunneruara meeqqama taakkua ilisarnaataassuuppat. Naleqassusaannut, taakku ilisarnaatit, aamma soorusussusaannut, sunaarusussusaannut ilisarnaataa kisiisa aallaavigisinnaagakkit. Aamma Qiviup soorlu ila. Uanga angajoqqaatut Qiviup taamaaleqqaarnerani unamminarnerpaarpaatut misiginikuuara, nujaat takisuut ilingasut killoqqaarnialeratsigit naatsuaraaranngorlugit ataatani assut nuannaartorigamiuk. Taavalu soorlu nalliuttorsiortuni assigiinngitsuni aperigaangatsigu ila qanoq atalersorusuppit ila. Taava nammineq oqartarpoq uanga ataatatut atalersussaanga. Ataatani assut nuannaartorusorujussuuaa, nujaat naatsuaraappat taava nammineq aamma naatsuaqqanik. Nalliuttorsiornerni qaqortumaartarpoq, qernertunik qarlilluni. Ilupaat, qilernerusut tamaasa atortarpaa soorlu nalinginnaasutut imminermut pigisatut. Aamma pigigamigimmi. Taanna illit massakkut soorlu angajoqqaatut Qiviup pisinnaatitaaffii ila, una qanorluunniit tassami kinaassusaa ataqqeqqinnaarlugu pisinnaatitaaffia angajoqqaatut ataqqivarsi. Taavalu aallullusiuk. Taanna angajoqqaaqateqarputit immaqa aamma ilaatigut taamatut nalaataqartunik illillu ammallutik eqqartortarlugit. Qanoq angajoqqaaqatitit taakkua qisuariakkajuttarpat ilinnut? Tupigusuttarput. Aamma taakku oqartarput, assut ilissi sapiingaarassi taamaaliorsinnaallusi. Kisianni uanga oqarfiginnartarpakka uanga allatut iliuuseqarsinnaanngilanga. Allatut iliuuseqaruma soorlu killissanik qaangiisorujussuartut misigissavara. Nalunngilara aamma sualummik maani Nuummi. Aamma taamatut angajoqqaanik nalaatalinnik peqartoq. Taakkulu aamma nalunngilakka aamma unamminartorsiortarsimasut. Kisianni aamma uanga una oqariartuutigerusuppara tamatta inersimasuusugut meeqqatsinnut qanoq ittuussusermik annertuumik sunniuteqartarpugut. Inoqatigut qanoq eqqartornerigut, aamma qanoq isiginerigut, tamatta meeqqat taama isigisarpaat. Taamaakkami aamma uku qinngasaaruttarnermut imaluunniit asissuisarnermut tunngasut eqqarsaatigissagaanni, meeqqagut asissuitinnianngikkutsigit aamma meeqqatta kinaassusaa, qanoq ittuussusaa, naleqassusaa aamma pingaartittariaqarparput. Taava taamatut misigisimatikkutsigit soorunami inoqatiminni misigititsinissaat nuanniitsumik annikinnerarsuussaaq. Ilaatigut soorlu taanna kinaassutsigut assigiinngitsorpassuusinnaapput. Una eqqarsaatigikannerpaaq soorlu ila taamatut karsinik ilaatigut ilioraasoortarneq ila angutit arnat, nukappiaqqat, niviarsiaqqat. Allaanerussuteqartullu immaqaluunniit namminiussusertik isaasalerlugu taanna allaanerusoq normaleqanngikkaluartoq ila. Taakkua qanoq isillugu ilissi arlaatigut nalaataqartarsimavisi soorlu qinngasaartinnerit ilaatigut aamma ila attattoorneqarsinnaasarput, atorneqartoorsinnaasarlutillu. Ilaatigut inersimasut iluminni, meeqqallu iluminni. Taanna illit qanoq Eqqaasertalersimaviuk? Una Qiviumut tunngatillugu aperillattaartarakku. Aamma oqaloqatigiissutigisaratsigumi. Aperillattaartarakku una klassip iluani arlaannik upperuarneqartarpit imaluunniit qinngasaarneqartarpit. Qujanartumik naamik, akuerineqarsimavoq immaqa aamma una ilinniartitsisuilu eqqartortarparput immaqa nammineq aamma ammalluni paqumiginagu aamma akuerereersimallugu taamaattuunini, ingerlatarimmagu taamaammat imannak asissuinerit misiginikuunngilai. Taava unaana aamma ilaatigut malinnaaffigisarparput aamma nalunngisatta arlaannik arajutsileraangama oqarfigisarpaannga soorlu ila DR2-mi imaluunniit nunami allami aallakaatitassiat, meeqqat allatut timeqartutut misigisimasut inunngornerminni pissutsit ukua, tassami soorlu niviarsiartut inunngornikuulluni angutaarusut imaluunniit angut arnatut pissuseqarusut. Tamakkua aamma malinnaaffigisarpagut aamma taassuma Qiviup nammineq aamma isummerfigisinnaasarpaa aamma nalunngilluarpaa inersimasunngoruni periarfissaqartoq nammineq angutaassusi taanna timiminik ilummut malersussaguniuk periarfissaqarlugit. Taakkualu aamma erniinnannguaq iserfigeqqissavagut. Maanna ilanngutassiaq kingulleq takulaassavarput. Tassanilu ilanngutassiami namminiussaqarnissamut tapersersuisut takulaariartigit takanna. Inuttut nammineq ineriartorniaraanni pingaaruteqarpoq upperisaqarnissaq. Upperisaq taanna nammineq aalajangerneqarsinnaavoq suusinnaanersoq. Upperisaq asanninnerusinnaavoq, guutiusinnaavoq, siunissaasinnaavoq, qaamasuusinnaavoq. Illit nammineq aalajangissavat upperisat suna ingerlanniarnerlugu. Maani illerpiaasinnaavutit. Qanorluunniit timit sananeqaateqaraluarpat, qanorluunniit isikkoqaraluarpat maani illerpiaasinnaavutit. Allat isikkui assigiinngikkaluarlugit illit immikkuullarissusit nammineq kusanarpoq. Oqaatsit apeqqutaatinnagit maani illerpiaasinnaavutit. No matter your background or culture, maani illerpiaasinnaavutit. Uanga kopiusinnaanngilanga, taamaallaat originaliusinnaavunga. Ilanngutassiamut qujanarujussuaq. Maanna aamma soorlu erseraluttuinnarpoq ilaa, soorlu ilaatigut suiaaqatilluunniit angutit suiaaqatiminnik ilaa aqqusaarnikuusaat ilaatigut sakkortoorujussuunikuupput. Massakkullu malunnartumik immaqa annikilliartuaarluni akuerineqarnerat sakkortusiartuaarluni. Taanna illit eqqaamasanni, taanna namminiussaqarsinnaaneq, arlaatigut illit nammineerlutit maluginikuuiuk ammaakkiartuinnartoq? Ilaana. Uanga aamma meeraallunga eqqaamasarpara, anaanaga kammaqartoq. Angutit oqartarpunga arnaasangasut, arnarpaluttut, assassullaqqissut, eqqiaallaqqissorujuit. Anaanaga arlalinnik taamaattunik uagutsinnik isertartoqarnikuuvoq. Immaqa aamma taamaakkami uanni silarsuanni kiinnerfigineqartarneri taakkua, immaqa imannak ilinniarfittut isiginngikkaluarlugu kisianni ilaa uagutsinnut ajattorneqanngillat. Anaanama suu taama, tassami. Inoqataam-, anaanaga oqartartoq ilaa, inoqatigut inoqataammata ilaa. Aamma asattuutissagigut, ataqqissagigullu. Taamaakkami aamma taassuma qanilaassusaa, anaanama qanilaassusaa inunnut taamaattunut, uanga allatut isigisinnaanngilakka inuit taamatut ilaa inoqatigaagut. Aamma qujanartumik taanna akuersaariartorneq aamma annertuumik nunatsinni ineriartuutaasorujussuuvoq, allaat ullumikkut oqaluffimmi aamma katissinnaanngornikuupput, aamma kammannguara katittut peqataaffiginikuuara, aamma tuppallernartorujussuarmik misiginikuuara taanna. Aamma Qiviumut eqqarsaatigalugu aamma ilaqutariiulluta aamma qatanngutai peqatigalugu ilaa aamma qatannguteqarmat aamma inersimasunik eqqartortarparput, qularnanngitsumik, Qiviup aamma inersimasunngoruni aamma suiaaqatiminik inooqateqalersinnaanera periarfissaasoq. Aamma uaniiginnarpugut uagut Qivioq aamma asagatsigu ilaqutaralugu aamma taassuma toqqagaajuvugut ataqqiumaarlutigit. Imatut kiinarliortoqanngilaq, taamatut takutitsiniarlugu kisianni, tassami. Aamma misigisaqarnikuuarpara una iluaniikkallarama, angerlartarnikuuvoq arnaatitaarsimalluni. Taava una naggataatigut apeqqutigerusuummerpara. Immaqa angajoqqaaqateqarputit massakkut meeqqaminnik, arlaat assingusumilluunniit imaluunniit allatigut aamma sorpassuusinnaapput upperisamik tunngassuteqarpat, oqaatsinik tunngassuteqarpat, sukkulluunniit ila namminiussuseqarnissamut immaqa angajoqqaaqarpoq, ilittullu nalaataqartut. Taakkua qanoq illit kaammattorsinnaavigit? Isumaqarpunga uanga ammasumik pissuseqarnissaq taanna pingaartuusoq. Toqqorterniarsarinagu imaluunniit nangartarniarsarinagu, taamatut piviusumik inuuneqarmat. Ammasuuneq aammalu paqumiginagu ittoorinagu oqarsinnaaneq. Uanga uanni ittoornanngitsuugut oqarsinnaallunga aappi paneqarpunga kisianni nukarlequtiga niviarsiaqqatut inunngornikuugaluarluni nukappiaraavoq ila imaattoqqaartarput. Qanoq paasillugit ila. Taava nassuiaattarpakka. Neriuppunga aamma taamatut meeraqaraanni. Aamma nukappiaqqat aamma niviarsiaraarusuttartut aamma takusarpagut. Kanngugineqartariaqanngillat. Qanoq ittuussusaat inuunerallu taanna ila. Inuttut naleqartuunera taanna isigisariaqarparput. Qanorlumi akuersaarneq annertunerusoq pigisuugutsigu aamma ineriartortitassagutta amerlasoorujussuussagaluarput. Qujanarujorujussuaq maani issiaqatigisinnaagakkit oqaluttuullutalu. Qujanarujussuaq. Uangattaaq qujavunga. Maanna aallakaatitsinera tamaanga naalerpoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu pisinnaatitaaffigaat namminiussuseqarnissartik. Immaqa angerlarsimaffimmi aamma illit aallartissinnaavat qulequtaralussiuk maani illerpiaasinnaavutit. Tulliani aallakaatitsileruma aamma neriuppunga malinnaajumaartusi, unnummut qujan. Meeqqat inuusuttuaqqallu pisinnaatitaaffigaat namminiussuseqarnissaq. Aallakaatitassianut aningaasaliisuupput Nunafonden, Brugseni aammalu Naalakkersuisut.